Ngay cả mặt trăng cũng có các vì sao. Một anh chàng trông nóng bỏng vừa mới tắm biển xong. Nước biển chảy dài từ khuôn ngực nam tính xuống cơ bụng 8 múi của anh. Anh lắc đầu để em tự lau khô. Sau khi lau khô người, anh ngồi trên bờ biển và buồn bã nhìn ra biển trong khi tia nắng lặn chiếu vào mặt anh. Những tia nắng vàng của hoàng hôn gợi cho anh nhớ về mái tóc của cô đã vàng như thế nào vào ngày cô gặp người con gái đã dạy cho cô rằng cuộc đời thật đáng sống. Stella, anh nói trong vô thức, rồi anh nhìn vào tay mình nơi anh cầm chiếc vòng cổ bằng vỏ sò. Rồi kỷ niệm buồn mùa hè năm ấy lại ùa về. Khi leo đến bờ biển thì trời đã chạng vạng. Anh định đi đến căn nhà gỗ của mình thì thấy một cô gái đang hát trước mặt biển bao la. Tóc cô ấy bay theo gió. Những tia nắng vàng của mặt trời lặn càng khiến nó trở nên kỳ diệu hơn. Leo đã bị mê hoặc bởi cảnh tượng tuyệt vời mà anh ấy nhìn thấy. Sau đó, cô gái ngừng hát và nhìn về hướng của Leo. Anh gặp mắt cô gái và sau đó cô gái mỉm cười với anh. Leo chưa bao giờ hiểu được cảm giác của yêu vì trái tim anh lạnh như băng, đôi mắt thoáng qua nỗi buồn đau nhưng anh biết khi nhìn thấy người con gái đó, trái tim anh như băng tan, ánh mắt đau thương tan biến. Như hơi ấm của mặt trời lặn, cô gái ấy đã làm tan chảy trái tim băng giá của anh. Stella, bạn đang ở đâu? Một anh chàng hét lên từ một trong những túp lều ở bãi biển. Anh ơi, em ở đây. Sau đó, cô gái tên Stella chạy và nhảy đến vòng tay của anh trai anh. Cô gái ngớ ngẩn, sau đó anh trai của Stella búng trán cô. Tôi đã tìm kiếm khắp nơi cho bạn. Bạn đã chạy đi đâu cho đến thời điểm này? Mặt trời trông thật huyền ảo nên tôi không thể không hát. Sau đó Stella thả mình ra khỏi vòng tay của anh trai. Cùng với gió, cô ấy nhảy múa, cô ấy vặn mình, nhảy và nhảy từ tảng đá này sang tảng đá khác. Bạn có thể thấy cô ấy hạnh phúc như thế nào với những gì cô ấy làm. Cô kéo anh trai mình ra khỏi túp lều, khuyến khích anh tham gia vào cơn điên của cô. Khi mệt mỏi, họ nằm dài trên bãi cát và cả hai chỉ biết cười vì sự ngốc nghếch của mình. Leo vẫn đứng đó, kinh ngạc trước những việc họ làm. Trái tim anh giờ đầy ngạc nhiên trước cách họ hành động, như thể họ làm chủ thế giới. Buổi tối đến và Leo bây giờ đã ổn định trong cabin của mình. Tiếng gõ cửa vang lên từ cửa trước của anh ta nên anh ta uể oải mở nó ra và cô gái có mái tóc vàng đang ở đó. Sự hoảng loạn bao trùm lấy anh và anh lập tức đóng cửa lại. Tim anh đập nhanh, anh ta thậm chí khó có thể bắt kịp hơi thở của mình. Một lần nữa anh ấy mở cửa và nói những từ, xin chào. Stella chỉ cười khúc khích với anh ta và hỏi Leo có muốn đến ăn tối không? Chà, đó là truyền thống của làng chúng tôi để chào đón các vị khách vậy thôi. Sau đó cô nắm lấy tay Leo và kéo anh đến bờ biển gần đó, nơi dân làng đang nhảy múa xung quanh ngọn lửa. Đó là một cảm giác hoàn toàn khác đối với Leo, anh ấy đã từng ở một mình trong những đêm này trong thành phố để ăn tối tại một chuỗi cửa hàng thức ăn nhanh gần đó nhưng lần này anh ấy có bạn đồng hành. Mặc dù những lời nói xa lạ, nhưng anh ấy đã có thể cảm nhận được điều mà anh ấy hằng mong mỏi, hôm. Nào, hãy khiêu vũ với chúng tôi. Sau đó Stella kéo anh ta một lần nữa và họ tham gia khiêu vũ. Bản thân anh ấy không phải là một vũ công giỏi, nhưng khi nhịp bắt đầu tiếng nhạc vang lên, dân làng hát giống như đôi chân của chính anh ấy có cuộc sống của riêng họ. Tiếng cười tràn đầy trên bờ và nó vang vọng suốt đêm. Bữa tiệc kết thúc với một đám người say xỉn. Leo sau đó đứng dậy và đi cho đến khi đến bờ biển, rồi anh ngồi và nhìn lên mặt trăng. Không ngủ được, Stella hỏi khi cô đến gần anh. Leo chỉ nở một nụ cười và gõ vào chỗ ngồi bên cạnh anh. Sau đó cô ngồi bên cạnh anh và cũng nhìn lên mặt trăng. Stella nhắm mắt lại và bắt đầu ậm ừ, kinh ngạc trước vẻ đẹp khó lý giải của nó, Leo lại bị mê hoặc một lần nữa. Stella ngừng ậm ừ một lúc rồi rời khỏi nơi đó. Khi cô ấy quay lại, cô ấy có đồ uống trên tay. Bạn tên là Leo phải không? Ở đây nó sẽ giúp bạn ngủ ngon. Sau đó cô ấy đưa đồ uống trên tay cho Leo. Lúc đầu, Leo tỏ ra thận trọng nên Stella cười khúc khích trước hành động của anh ta và sau đó uống đồ uống của cô ấy trước và đảm bảo rằng nước trái cây không có độc. Leo sau đó nhấp một ngụm đồ uống đáng ngờ và phát hiện ra rằng đó chỉ là nước có ga. Xem, nó không độc, sau đó cô ấy cười. Chà, thà thận trọng còn hơn xin lỗi. Rồi Leo cũng cười, 1 tiếng đồng hồ đã trôi qua mà cả hai vẫn đang trên bãi biển, ngắm trăng. Bạn biết đấy, Stella phá vỡ sự im lặng, có câu chuyện dân gian này trong làng của chúng tôi. Chờ đã, nó không phải là một câu chuyện kinh dị nào đó đúng không? Ồ không, đó chỉ là một câu chuyện tôi đã nghe khi còn nhỏ. Đó là một câu chuyện về mặt trăng và các vì sao. Vậy là câu chuyện diễn ra như thế này, xưa Trăng tưởng rằng nàng chỉ có một mình.
Nhưng không, cô ấy đã sai, dù hiếm khi gặp mặt trời anh trai mình vẫn thấy anh trai là người mang lại ánh sáng cho mình, cô ấy cảm thấy cô đơn trong bóng tối của màn đêm vì cô ấy không thể nhìn thấy những vì sao đang đồng hành cùng mình trong suốt bóng tối. Khi nhận ra điều này, cô cảm thấy yên tâm. Even the moon have the stars, a hot-looking guy just finished bathing from the sea. Seawater was trickling down from his manly chest to his 8-packed abs. He shook his head so that he can dry himself. After drying himself, he sat on the seashore and sadly looked at the sea whilst the setting sun's ray hit his face. The golden rays of the dusk reminds him on how golden her hair was on the day she met the girl who taught her that life was worth the living. Stella, he unconsciously said. Then he looked at his hand where he holds the seashell necklace. Then the sad memory that summer came back again. It was dusk already when Leo reached the seashore. He was about to go to his cabin when he saw a girl singing in front of the vast sea. Her hair was flowing along with the gust of wind. The golden rays of the setting sun even made it more magical. Leo was enchanted by the wonderful sight he saw. The girl then stopped singing and looked at Leo's direction. He met the girl eye to eye and then the girl smiled at him. Leo never understood the feeling of love, for his heart was cold as ice, his eyes was brimming with sadness and pain, but he knew, when he saw that girl, his heart of ice melted, his eyes of pain vanished. Like the warmth of the setting sun, that girl melted his heart of ice. Stella! Where are you? A guy shouted from one of the huts in the beach. Brother, I'm here. Then the girl named Stella ran and jumped to his brother's embrace. You silly girl, then Stella's brother flicked her forehead. I was looking everywhere for you. Where have you run off to this time? The sun looks magical, so I can't help myself but to sing. Then Stella released herself from his brother's embrace. Along with the wind she danced, she twisted, jumped and leaped from one rock to another. You can see how happy she was on what she does. She pulled her brother from the hut, encouraging him to join her madness. When they got tired, they lie down on the sand and both of them just laughed at their own silliness. Leo was still standing there astounded by the things they do. His heart was now full of wonder, astonished by the way they act, like they own the world. Evening came and Leo was now settled in his cabin. A knock was heard from his front door, so he lazily opened it and the girl with the blonde hair was there. Panic engulfed him and he immediately closed the door. His heart was beating fast, he can even hardly catch up his breath. Once again he opened the door and said the words, "Hi." Stella just giggled at him and asks if Leo wanted to come for dinner. Well, it is a tradition in our village to welcome the guests, so come on. She then grabbed Leo's hand and pulled him to the nearby shore where the villagers are dancing around the fire. It was an entirely different feeling for Leo. He used to be all alone in these nights in the city having dinner on a nearby fast food chain, but this time he has companions. Though words were foreign, he can already feel what he has been longing for. Home. Come on. Dance with us. Then Stella pulled him once again and they joined the dance. He, himself isn't a good dancer, but when the beat started, the music played, the villagers sing, it's like his own feet have their own life. Laughter filled the shore and it echoed throughout the night. The party ended with a bunch of drunken people. Leo then stood up and walked till he reached the seashore. He then sat and looked up at moon. Can't sleep? Stella asked as she approached him. Leo just gave him a smile and tapped the seat beside him. She then sat beside him and also looked at the moon. Stella closed her eyes then started to hum. Awed by its inexplicable beauty, Leo was enchanted once more. Stella stopped humming for a while and left the place. When she came back, she had drinks in her hands. Your name is Leo, right? Here, it will help you sleep. She then gave Leo the drinks in her hand. Leo was cautious at first, so Stella giggled at his action and then drank her drinks first, assuring that the juice isn't poisonous. Leo then took a sip of the suspicious drink only to find out that it was just carbonated water. See? It's not poisonous. She then laughed. Well, it's better to be cautious than sorry. Then Leo smiled too. An hour had passed and still the two was on the beach, admiring the moon. You know, Stella broke the silence.
There's this folk tale in our village. Wait, it isn't some horror story, right? Oh no, no. It's just a story I've heard when I was a little kid. It's a story about the moon and the stars. So the story goes like this: once upon a time, the moon thought that she was all alone. But no, she was wrong. Even though she rarely met her brother sun still, his brother is the one giving him light, she felt all alone in the darkness of the night because she can't see the stars who is accompanying her throughout the darkness. When she realized this, she felt assured. For no